se déchire, les arbres s'effondrent sous le pas du géant. Un monstre de l'ombre, colosse de terre, s'avance en hurlant. Mais la petite tortue s'élève et l'évite par la grâce du don, surprenant le loup et la chèvre, prêts à la rébellion. Ô magie de Nacre, éveillez les âmes au cœur de la nuit, éveillez les âmes. L'alliance improbable se dressait, rayonne, l'ombre s'enfuit, l'ombre s'enfuit. Par-delà la peur, l'étincelle brille, et le teint s'écrit, le destin s'écrit. La chèvre illumine la nuit d'un rayon violet foudroyant. La chèvre et le loup, ils avancent en guerriers flamboyants, tandis que le loup tire de ses yeux un feu rouge et brûlant. Tandis qu'ils frappent ensemble, dans un geste éclatant, le bolide d'écaille frappe le titan dans un choc éclatant. Et les deux rayons unis embrassent la bête dans un feu triomphant. Ô magie de Nacre, éveillez les âmes au cœur de la nuit, éveillez les âmes. L'alliance improbable se dressait, rayonne, l'ombre s'enfuit, l'ombre s'enfuit, l'ombre s'enfuit. Par-delà la peur, l'étincelle brille, et le teint s'écrit, le destin s'écrit. Dans l'ombre secrète, Licornia veille et reprend son chemin, laissant les trois gardiens unis. Elle marche vers Lirius, son ami attendu, sachant que c'est pas la guide en tout droit vers l'elfe perdu. Prologue. La quête sous les étoiles. La forêt frémissait encore des échos du récent sauvetage. Licornia, la majestueuse licorne à la robe de nacre, venait tout juste d'arracher une chèvre, un loup et une tortue verte aux griffes acérées d'un monstre cornu. Avant de reprendre sa route, la créature féerique avait effleuré chacun des trois rescapés de sa corne lumineuse, leur insufflant un mystérieux don magique qui courait désormais dans leurs veines. Tandis que s'éloignait sur le sentier sylvestre, le cœur de Licornia était lourd de l'absence de son compagnon de toujours, l'elfe Lirius. Ce qu'elle ignorait, cependant, c'est que la trame du destin était parfaitement tissée. Elle se trouvait bel et bien sur le bon chemin pour le rejoindre. Sous le même ciel, dans ce même monde inconnu, Lirius livrait en cet instant même un combat acharné contre un monstre terrifiant. Séparés par la distance mais unis par les étoiles, leurs pas convergeaient lentement l'un vers l'autre. Chapitre 1. Le fracas de la terre. Dans la clairière laissée derrière par la licorne, la tortue verte, la chèvre et le loup, encore étourdis par la magie qui pulsait en eux, s'apprêtaient à partir ensemble. Mais à peine eurent-ils fait quelques pas qu'un bruit terrible, semblable au grondement d'une montagne qui s'effondre, retentit dans la profondeur de la forêt. Soudain, les trois animaux se figèrent, pétrifiés. Le sol se mit à trembler avec une violence inouïe, soulevant des nuages de poussière, tandis que d'immenses arbres centenaires se déracinaient, et tombaient tout autour d'eux dans un fracas assourdissant. L'un de ces gigantesques troncs menaça d'écraser la tortue verte. Mais, mue par un instinct nouveau, celle-ci échappa au danger en lévitant doucement au-dessus du sol, sous les regards ébahis et la surprise totale de la chèvre et du loup. Chapitre 2. Le colosse de l'ombre non loin de là. Dissimulée par le feuillage dense, Licornia s'était arrêtée. Alertée par le tumulte, elle avait choisi d'observer secrètement les trois animaux, prête à intervenir au cas où il ne réussirait pas à vaincre la nouvelle menace qui approchait. Et quelle menace! Ce prédateur était bien plus terrible et imposant que les monstres cornus qu'elle avait précédemment anéantis. Le monstre apparut enfin devant nos trois compères, écrasant la végétation sous son poids. C'était une abomination titanesque. Il mesurait au moins 5 mètres de haut, doté d'une carrure massive effrayante. Ses bras et ses jambes étaient d'une épaisseur démesurée, faisant le double de la circonférence d'un tronc d'arbre adulte. Dès que la créature colossale vit les trois animaux dans la clairière, elle baissa la tête et chargea avec une fureur aveugle. Chapitre 3. L'éveil de la magie. La panique laissa instantanément place à l'instinct de survie, réveillant les dons offerts par la licorne. La chèvre se campa sur ses pattes. Soudain, ses cornes s'illuminèrent d'un éclat aveuglant. Un puissant rayon violet en jaillit, fendant l'air pour frapper le monstre de plein fouet, l'obligeant à hurler de douleur. Le loup ne resta point inactif. Ses yeux s'embrasèrent d'une lueur écarlate et de puissants rayons rouges en sortirent pour s'abattre sur la hideuse bête, brûlant sa peau épaisse. Hélas, cette offensive combinée ne suffisait pas à terrasser le titan. La créature ne fut que blessée, et cette douleur cuisante l'avait mise dans une rogne immense. Balayant la douleur d'un grognement rageur, elle chargea de nouveau, plus déterminée que jamais à écraser ses adversaires. Chapitre 4. Le bolide d'écaille dans l'ombre.
Licornia tendit ses muscles, prête à bondir pour sauver ses protégés de cette mort certaine. Mais elle se figea lorsqu'elle vit la petite tortue verte s'élever haut dans les airs. Propulsée par son don magique, la tortue fonça comme un véritable bolide sur le monstre colossal. L'impact fut phénoménal. Une immense déflagration retentit à travers la forêt, créant une onde de choc qui fit plier les herbes hautes. Contre toute attente, la carapace enchantée avait tenu bon, la tortue n'avait absolument rien. En revanche, le choc cinétique avait dévasté le monstre, qui se retrouva grièvement blessé et titubant. Chapitre 5. L'alliance triomphante. La bête titanesque posa un genou à terre, gémissant, mais essaya péniblement de se relever. Comprenant que l'heure était venue de porter les stockades, la chèvre et le loup en profitèrent pour combiner leurs rayons respectifs. Les faisceaux violets et rouges s'entremêlèrent dans une spirale d'énergie pure qu'ils lancèrent sur le monstre. Ils firent mouche avec une précision mortelle. Frappé en plein cœur, le colosse hurla une dernière fois avant de s'embrasser totalement, consumé par la magie conjuguée des deux animaux. Voyant cela depuis sa cachette, Licornia sut qu'elle n'eut point besoin d'intervenir. Ses dons avaient été bien utilisés, et elle continua donc son propre chemin avec sérénité. Épilogue, les gardiens et le sentier du destin. Les flammes retombèrent, ne laissant du monstre géant que des cendres éparpillées par le vent. La tortue verte, la chèvre et le loup se regardèrent, conscients du lien indéfectible qui venait de naître entre eux dans le creuset du combat. Depuis ce jour où ils reçurent leur don de Licornia, l'étrange trio ne se sépara plus jamais et consacra sa vie à parcourir la forêt, faisant le bien autour d'eux. Loin devant, Licornia marchait d'un pas confiant. Son cœur battait au rythme de la forêt, et même si elle l'ignorait encore, chaque empreinte que ses sabots d'ivoire laissaient sur le sol la rapprochait inexorablement de l'Iriu. Le sentier de son odyssée était le bon, menant tout droit vers le fracas d'une autre bataille, là où son cher elfe l'attendait. Le sol se met à trembler, les grands arbres s'effondrent, quand surgit du silence un colosse de l'ombre. 5 mètres de terreur, au bras démesuré, qui charge avec fureur nos 3 amis figés. Nos 3 amis figés, mais le don de nacre s'éveille dans la nuit. De la chèvre enchantée, un trait violet jaillit. Le loup fier et brave, les yeux d'un rouge ardent, frappe la bête immonde d'un feu étincelant. Leur courage s'élève au-delà de la peur. Unis face à l'abîme, ils en seront vainqueurs. Ils en seront vainqueurs. Le monstre hurlait sans rage, prêt à briser leur vie. Mais la tortue l'évite et déjoue sa folie. Bolide dans les airs, elle frappe le géant. Une déflagration terrasse le tyran. Elle terrasse le tyran, mais le don de nacre s'éveille dans la nuit. De la chèvre enchantée, un trait violet jaillit. Le loup fier et brave, les yeux d'un rouge ardent, frappe la bête immonde d'un feu étincelant. Leur courage s'élève au-delà de la peur. Unis face à l'abîme, ils en seront vainqueurs. Ils en seront vainqueurs. Les rayons s'entremêlent, violet, rouge sang. Le monstre s'embrase dans un cri déchirant. Licornia les observe, cachés sous la ramure, et reprend son chemin sous la voûte obscure. Sachant que son ami l'attend dans ce même monde, elle marche vers l'elfe, la magie abonde. Les 3 amis sauvés ne se quittent plus jamais, Répandant la lumière, le bien et puis la paix.